Yes, my people, una welcome today. How una dey? How every? How una life? I believe say God dey help una and everything dey go well. Everything dey go well for una. Una welcome. Okay, today for this session now, make we talk am as Bible talk am. We go dey look one particular thing wey people dey always talk. I no know when I don hear am, wey people dey talk say heaven dey help those wey dey help themselves. You don hear that thing before? If the answer na yes, type am for like for the comment. Tell me say yes, I don hear am. Heaven dey help those wey dey help themselves. Shey this thing na true? Abi na bobo juice? Make we find out for inside God o. Make una join me, make we go pray first. Make we pray before we start. Daddy God, we thank you. You do well for us. You do well for my life. You do well for the life of my brother, my sister wey dey watch me. Today, you don give us life. We no carry am joke. We say thank you. Daddy, thank you well well. For all the battle wey don dey fight for we, thank you. Thank you for every wey dey do for us. Wey be say we no even see am sef, but na you dey run matter for us. Daddy, thank you. Wan study your Bible so, Daddy, ask make you give us wisdom, make we understand wetin you dey teach us, and the thing wey you dey teach us, make e better for we life, make e work for we life. In Jesus' name we don carry pray. Amen. Yes, una welcome back once more. So the thing wey we wan look today na this thing wey people dey say heaven. In fact, dem talk am for English like this: heaven helps those who help themselves. And we dey try look at, shey na true be this matter? Na true be this word? Na so e be? No, you don ask people say where e dey for Bible, dem no fit tell you. So make we see whether na true. I don find, I don search for am, I no see. I don ask people, dem never tell me. But e get one thing wey I see wey be say we suppose reason in order to take answer the question. Make una follow me go where Bible talk am. For the book of Proverbs, chapter 3. Proverbs chapter 3, for verse 5 and the verse 6 wey dey there. Make we see wetin Bible talk. E say make una always dey trust God with all una heart, but make una no trust wetin una think say una know. Make una always dey remember say God command for anything wey you dey do, then e go show you the correct road. Una see how the matter be. So this statement, this talk no dey for Bible. But the thing wey we see for this talk be say na two things. One, this statement say heaven dey help those wey dey help themselves. So how heaven dey help them? Or wetin dem get for mind, or wetin we fit comot from this talk? Number one, these people say heaven, meaning the place wey God dey stay, meaning say God himself. Two, e say e dey help those people. And me, I know say the only thing wey dey make God help anybody na one word: faith. Hebrews 11 verse 6 talk am say the only thing wey dey please Baba God na the people wey believe am wella and dem know say im dey reward anybody wey dey follow am bumper to bumper. The only thing wey dey please Baba God na faith. So if we look am like this, anybody wey wan make God help am, im gats know say im go need to get faith in the God wey im wan make e take help am. Shey una know say everybody get faith? Yes. When you wan enter motor, for example, you no know the driver, you no know wetin him do before he enter motor. You go enter, sit down, e go carry you go where you dey go. Shey you know say na faith you get for that man so? Because you believe say this man o, him go carry me go where I dey go. Na faith be that. As people get faith for God, others get faith for Satan. So you get faith. But wetin we dey talk today na this matter. Say heaven dey help those wey dey help themselves. How dem dey help themselves? Make I tell una another thing wey I don sabi for God. I no too sabi, but the small one wey I sabi. Na say anytime wey somebody declare independence from God, he no go survive am, he no go live, he go die. If na lie, make una read the book of Genesis. Wetin be Adam wahala with God? God tell am say, the day wey you chop this thing, you go die. Adam come chop am. No be die be that? This death no be the type of death wey person go just die, no wake up. No, this one na separation from God. Meaning say, when we learn to depend on God, because when we read this Proverbs chapter 3 verse 5, e say, in everything wey we dey do, make we depend on God and not on wetin we sabi. E say that be the only way wey God go fit help us. That be the only way. So when we throw away the one wey we think say we sabi, come take the one wey God dey tell us, that one na our responsibility. Na the one wey we suppose do. So if you wan tell me say the person dey help himself, he dey help himself by killing himself to himself. Sorry, Romans chapter 12, verse 1 and verse 2. E get wetin Bible talk. Because even before I go there, if you check for Luke chapter 9, verse 23, e say anybody, Jesus talk, e say anybody go follow me, make him first deny himself. Make him carry him own cross, no be my own. Carry your own. So you wey dey look me, e get your cross. And that cross, na dem go crucify you. Carry your cross, follow me. So if you say you wan receive help from Baba God hand, you get your cross. You dey follow am. You gats get am. In fact, make we see wetin Romans chapter 12, verse 1 and verse 2 talk for inside Bible. Make we see how somebody fit say him dey help himself. So make we just go first, make we go first, make we go first. Bible book of Romans chapter 12 verse 1. See wetin e talk. E say, my brothers and sisters, God dey good. So abeg, make una dey alive. Make una dey offer una body give am as sacrifice. Make una dey do wetin e talk and wetin go make belle sweet am. Na this be the best way to serve God. You hear am? Sacrifice wey I dey always ask, sacrifice. See, e dey dey alive or e dey die? E dey die. So when the Bible say, "Carry your cross, follow me," e mean say if you wan say you wan help yourself, you go die. You go die to yourself. To that thing wey you think say you sabi, you go die, you go surrender am. That way wey you think say na you know how to do, you go drop am so that God go fit help you. So that God go fit help you. When you hold something for hand here, and somebody say, "Make I help you," that thing I wan help you, na this hand I wan put am. Shey you go fit collect am with this same hand? The answer na no. You go get to open your hand, this one go comot so that the help go enter. Meaning say, Baba God wan help us, true true. But e get wetin oyibo dey call responsibility wey we get as human being. Say if we no do that thing wey Baba God want, if we no arrange we life the way wey Baba God want am, that help wey we dey ask o, e no go reach we hand. E no go reach we hand. E no go reach we hand. So now, if you today wan receive the help of God, shey you know how you go take receive am now? With this small time wey we don take talk for this Bible study. Independence na bad news for anybody wey want God help. Dependence on God na the best thing wey go happen to you, according to this Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Carry all your trust take give Baba God. Na im be faith. The only thing wey dey please Baba God, wey go make am stretch im hand help you, na if you don show say you trust am. You no go carry heart give person wey you no trust o. You no go carry body give person wey be say you no know say im go show working. So you wey dey hear me so, true true, shey you believe say this statement, "Heaven helps those who help themselves," na true? Comment for this section. If you know say no be true, comment for this section. And if you know say e get things wey be say you go like find out the answers to, also drop am for this comment section. But today o, I believe say you don agree with me say the only people wey heaven dey help na those wey don take the responsibility say dem no go depend on themselves, and dem go only look to Baba God as their hope and their final solution. Na so be the only way wey God go fit help them. Because you see, Bible don talk am say anybody wey put im trust inside Baba God hand, Baba God no go disappoint am. Baba God no dey fall hand, no dey fall hand. That's why I dey always like to call am daddy wey dey pamper, daddy wey dey bless. So today, na here we go gba break. And if you never make Jesus Christ the Lord of your life, my brother, my sister, I no know how you wan make God come carry help you. I no know. Because you gats make that decision first. According to John 3:16, and the one wey sweet me na that Revelation 3:20. Say Baba God dey knock for your heart. If you open your heart, he go come in now. He go come in. But if you close your heart, lock am like padlock, na you do yourself. Na you do yourself. No be village people, no be witchcraft and wizard. Na you do yourself. But today, I believe say you wan ask this Jesus make he come inside. And because you wan do so, make we pray. No be me be the power, na Jesus wey carry me come here to come talk to you, na him be the power. So make we pray. Make we pray. Daddy Jesus, we thank you. This my brother, my sister, wey don agree to accept you into their life as their Lord and Savior. Daddy, help them today. Change their story. Make every wey dey worry them, make e soft for them. Give them wisdom wey dem go take move front. As dem dey turn their hearts to, as dem dey learn to trust you, Daddy, help them so that their hearts go follow you completely. Lord, today, as dem dey go, as dem dey come inside, as dem dey do their runnings, Daddy, bless the work of their hand. Even if say anybody dey here wey dey hear this message and e no well for body, that area wey dey pain you today, make your hand, Lord Jesus, enter am, make that person well in the name of Jesus. You wey don talk say dem don write me off, wetin I dey watch this thing for? Today, may God answer that prayer wey dey trouble you. Make he give you solution in the name of Jesus. Today o, you wey don get mind, watch this thing to the end. May God bless you woto woto for the area wey be say you no believe say God go fit answer your prayer. Today, may God give you that pikin wey you dey find. You wey talk say you dey find pikin. Today, that work wey you dey find, may God give you today. Because you don listen to am and you don ask am to enter your heart. May God bless you. In Jesus' name, we don pray. Daddy God, thank you for these people. I carry them give for your hand. Make you take them. Make you continue to dey follow them. So that e go better for their life. So that they will bring you better, better smile with everything wey they do. In Jesus' name, I don carry pray. Amen. My brother, my sister, if you follow me for that prayer, God bless you. And I wan tell you say, if you make that prayer, to put your name for the comment section, say, "I make that prayer," so that I go dey follow you dey pray, so that all we prayer people too go follow you dey pray, because our interest, the thing wey dey sweet us for belle, wey make us dey do this work, na say we wan make we know say your life dey move wella, no matter the wahala. Make you drop your comment. Our email dey sef. You fit send us message, give us prayer body, make we join you for prayer. Eh? I dey talk one thing wey dey always make people dey laugh. I say na by agreement na rice dey take full pot. Anywhere wey you dey, as long as we dey agree, my brother, Baba God go do wetin go make your enemy dem say, "Chai, I no know say God fit do this thing again." You na special person for Baba God. If other people don die, your case dey different. You no go die, you go live. That thing wey dem say you no go enjoy, my brother, my sister, because you don watch this thing and because you believe Jesus Christ, you go enjoy am. All those wey dey wait make you die, dem go die before you. Yes o, because Baba God dey your side. You dey special. No let anybody spoil your matter. You dey special. As you call am today, he go answer you. He go bless you. He go show you front, because you na better pikin for him hand. May God bless una today. In Jesus' name, amen.